Salam, selamat hari Minggu mari tasalukna Hudul Mahamu. Di hamu amanami nanami salukna ruas ni huriatan ada pengudi bagas juron suang songonima nama doti per minggu setongani bagas tabi taparade marohatta masuk mahita tapuji maribata marhitede nomor 112 ayat 22. Haleluya, terpuji Tuhan debata dibandingkan basana saitong gir-gir mahitabe pasangap debata tai dibana sirohana sangat hagogoon hatoguon hapistaran di amatan digidang. Haleluya di Yesusi talehana sangapodi nang pepuji-pujian di lehondo mudarnai maburi tasasude parade hati goran dengan parsarata tutuhata pariana sangam doturiana. Marhiti-hiti gorn di depata ama dot gorn anak na Tuhan Yesus Kristus dot gorn itu di porbadia na Tuhan palangi dot tanoon. Amin. Songonon ni na Tuhan Jehovah yang gohala partigori manguludo binahin ni persihoton namar hapursiaon halayang go dihalak para jahat dang adong hasonangan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita ali Tuhan debata jala amanami seurupi mahami asaunang madili hami ujuro hapugusut tu hami jala saunang magopo hubain hami silelemu nadinggani ujuro pasu-pasum tu hami ramoti hami asaunang marposniro hami tu artana dihasianganon leo di hami haporsiaon asadot hami perjabar di sitianon diakana porsia diho marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. sai di parmudu Tuhan.
agamon tadi Tangyon hamuma pati ni di pata pati patuluhon do lawatanna pati patuluhon dang jadi dohonon guarni di bata yang gosoture dalanna ay hona humna do sugut akan namar yang di guarna dia do lapatan ni oddo ikut dihabiar rohatta di bata jalaikon holong rohatta di ibana asaunak kita ulu memurai manang manulun-nulun manang marujar-ujaran narwa manang mangasi marhiti guarni di bata ay dina tersosak doho di tangiang doho dipuji-puji do si dohonon guarni di bata atong rak mangidugu mahita laho mangulahon na barto patit nai ali Tuhan di bata saya pargugui mahami mangulahon na barto patit mi amin. Tujoloni Tuhanku ubuhan dirikon ibadah do rajaku si gonggong rohakon sai guru di ibana sudena lakaki saya sini rohana pature mogasi ainang peang targogot hutatap rajaki sai rodoganu sogot panguru binai naso pasomuana di bangun junari sai saut paluana nahi nakop nai Tato poti madosat tanah gudangi dia rupani di bata martangi yang mahita. Ali di bata nami namarasiru hajalana badia amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus manang piga hali hami rotu julum Widala hami rikot doa sini roham disalut hami halak perdosa alanido bain naho pasire pami diri nami salerion di julum jala ho parhoto pot tami tunga jojuk do hai manipil sianak kadalanmu na badia songon biru-biru na lidu saya unang pabali hami sia julum alani dosa nami haidang di halomon roham hamatian yak kaperdosa alai hamubuan ni rohana do lomo ni roham asam mangulu se sama salut hagiduhon nami dot pangalesan nami marhiti-hiti pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus saya pahot maasini roham di hami marhiti-hiti panidangion dot hagugun itu di perbadia asa tarapul situturo halami joho asa patun tigor jala daudat hami marpangalaho bain hasangapot di guarmu nabadiai amin.
Tabigi mahata baga-baga taringot tuhasan ni dosatta. Roh mahamu tuau asa mangulu tu dimuna nina Tuhan Jehovah. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dap-dap. Botardo bayanokku songon itak. Nang pirara songon abit hasuba kebe songon hapas dumuse. Hasangapum ma di batana digijang. Amin. Rapul doro hakinon diholong itu aku awon godang basana di lehon Tuhan tungda marga holong nadia las lagi holong Yesus dia Jesus dia las lagi holong Jesus tok tong dia tung na jot marsak rohanai ala dosaku nasai godangi dung topoti sude dosaki ias doa di bain budari las lagi holong Jesus dia las lagi holong Jesus tok tong dia Tabigima trupu epistel di minggu tadi begasa dari on imana dienet sian Markus 4 mamuka sian ayat 26 satru di ayat 24 tajahama marsikap soring dungi di dokma omma pangalahon ni harajau ni di bata song pabahen ni halak nama naburbuni tuhau mana Namodong do ibana borngina jaladungo airiana namar tubur do anggoboni laos marbuatano so pamotoan ni parhaumai Aisian guguna sadiri di petubu tanoi jumulo hauna dungi biurna dungi eme naporngisi di bagasan biurnai alai disi di lehon parbuena mamitor disuruh ma panabi ay nungaro gotilon. Dunginin nama tuaha ma pasumanotta harajaun di bata tu dia ma upamahanotta suman tuba tuni siarumma ay bonina na sinaburhot tutano ido na umet-met sian nasabatu ni suan-suanan alai dung sinaburhon sibur mai tubu gai bitumibu sian nasa kaurata jala balgama dakana pola terbaik do pidong namar tonga-tonga langit marasar di lingkungan nai jadi marhite-hite lan upama si songonon dihatahon nasida hatai marguru tunatarjakkon nasida alai dangadong dihatahon tunasida so marhiti upama alai pulik do di patorang salu nai tu sisianna ido yang kosahatna martua doa kana tumangiun hata ni di pata jala nau pepsa amin. Tuhan parmahan
tahatidak kong mahapursiaw tay songona hinatidak kong nidongat ta sahapursiaw di sadok portibion rap mahitamadok au porsia di dibata Jehovah hido ama pargugu na suatu dusan na tumapalangi dotano au porsia di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai iman itu buon ni si Maria na gabi-gabi setot di porbadia andorang suagubuan hido tu hatta na tomau nagernit di banguman ni silatus nama terpajar libana di hau pinor silang na tua tu manua turu dungi tanam na mula mangulu di hari paturuhon nama naik tu surgo lahun tulut siamun di bata Jehovah amanai pargugu na suatu dosani di simai bana usut tanon manghumi halak na mangulu do na mate au porsea iton di porbadia jarong sada huria na badia huria hatau panak Kristen akan na badia do dia sandusa do dia taina mando mula mangulu sugu dang na halak nang mate do dia muluan na suara sudah amin. Salam. Si patak kosot titing di minggu tasadarion, minggu paduahon dung Trinitas tanggal 10 Juni 2020 sada, alamat tulu. Poin na perjolo, padidion na badia. Di bagasan minggu sadarion, patupaon ni huriatta padidion na badia, tuyanakon ni huriatta di parmingguan pukul 11 torop nidak danak na terdiri sudi opat halak boru. Acara padidion di patupa dung sipul papungupelean na paduahon. Poin na paduahon. Ujian lisan geladi bersih peneguhan sidi gelombang kedua. A. Ujian lisan bagi pelajar sidi reguler tahun ajaran 2020-2021 gelombang kedua yang belum mengikuti ujian lisan akan dilaksanakan pada hari Sabtu 19 Juni 2021 pukul 14 WIB. B. Geladi bersih hari Jumat dan Sabtu 25 dan 26 Juni 2021 akan dilaksanakan geladi bersih bagi para pelajar sidi gelombang kedua yang bertempat di gereja ini. Geladi bersih tersebut dimulai pukul 12.30. C. Peneguhan sidi gelombang kedua untuk gelombang kedua akan dilaksanakan pada hari Minggu 27 Juni 2021 di kebaktian Minggu pukul 11 WIB. Dan setelah selesai kebaktian akan dilanjutkan dengan acara perjamuan kudus bagi yang telah lepas sidi beserta orang tuanya. Demi menjaga protokol kesehatan, pada acara peneguhan sidi tanggal 27 Juni 2021 yang akan datang, alangkah baiknya yang mengikuti kebaktian minggu hanya mereka yang lepas sidi beserta orang tuanya. Oleh sebab itu dihimbau kepada orang tua jemaat yang anaknya tidak ada lepas sidi supaya mengikuti ibadah di rumah saja atau live streaming. Halaman 4, poin 4, pertanyaan week. Di hari Kamis tanggal 17 Juni 2020 sada, patupauni huriatta do pertanyaan week na hinobasan ni week walu na maringanan di gereja HKBP Bandung Barat masuk pukul 10 walu WIB. Retama hita saluhuna ruas ni huria nasian week walu madohoti pertanyaan ni jalatu akka na boy tiki na boy do parsidoho tu pertanyaan ni. Laos pinangido matuhita saluhuna ruas ni huriatta asa tong mahita taihu te pertanyaan di bagasta jala majabui pertanyaan ni unang pola di patupa marsi panganon. Poin paunopon. Pesta Gotilon HKBP Bandung Barat marhite amplop.
Mamuka di bulan Juni 2020 sadaon, patupaun ni huriatta do pesta gotilon, marhite amplot naong pinarade ni huriatta. Marhitei rodo situa tu bagas tabe, laho pasahaton amplop pesta gotiloni. Sialas ni roha mahita pasahaton aka perbue ni pasu-pasu nasihat tuhatai. Halamat 7.26. Selamat ulang tahun. Sude parhalado dohot ruas ni HKBP Bandung Barat pasahaton. Selamat ulang tahun tuna marulang tahun di bagasan mingguon. Mamuka sian hari Minggu sadarion tanggal 10 Juni saat tanggal 10 Juni 2020 sada. Saya di pasu-pasu tuhatta manasida na marulang tahun ni di bagasan hahi pason. Uhut dilehot tuhatta tunasida gajang ni umur. Setiap hari Jumat dan seterusnya gereja akan melaksanakan ibadah syukuran bagi warga jemaat HKBP Bandung Barat, baik yang berulang tahun kelahiran maupun ulang tahun pernikahan, mulai dari tanggal 6 Juni sampai dengan 12 Juni 2021. Ibadah syukuran tersebut dilaksanakan di gereja ini masuk pukul 17 WIB. Tambahan titing. Kepada jemaat non-jemaat yang telah mentransfer melalui transfer via bank, mohon bila telah mentransfer supaya dikonfirmasikan kembali ke kantor gereja, dikarenakan dalam transfer tersebut terkadang tidak dimuat nama si pengirim, jumlah nominal uang, serta peruntukannya. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Songonima si patak kasut titing di mingguta sadarion Horas marihita mauliate. Maridi maita sian nomor 747 Uhud Papung Pilihan. Tuhan Tugu maaf Tu dalan lomo di rohabi Rapon ho sanang berdalana Nang perahi senana jadi Tondi berhasil. Alai molo keberhasilanmu dodo jabatanmu prestasim mabaheko gabe holak sia debata gabe gijang roham. Ido nama bain sogo ni rohani debata. Ai dialo debata do akan gijang roha. Alai akan apa tutoru rohana di patibbo debata. Hiado di dai ho amang, hiado di dai ho kainang di tonga-tonga ningulum di hasianganon tung macaya cit pakilalamu ala menek di tong rohapo maradopo kalak. Ala pogoso maradopo nakana hunomu akatodongmu dang die toko. Hiado dialami ho ala ni hapogosomu dang dipajagar halakko. Hiado dihilala ho ala meto sian pertubum gabe dang dieto kalak kosong jolma. Hacido molonunga masa di tonga-tonga ningulutta. Kita tidak dianggap sekalipun kita masih hidup.
keluarga tarunya nasida ala pugos sita dang dietok kita keluargana. Gudang dohalak dung mamora ibana dang dietong ibana ditiki hapugusun na julu. Gudang dohalak dung maduma ibana dang dingo ibana bagaimana step demi step, langkah demi langkah dia bisa meraih itu. Gudang kalakula dung jupang na di rohanai lupa dosudi. Lupa dosudi. Molo lupa turunganna i hajol maut doi. Alai mulu ngagabe lupa tok tu debata ido na luar biasa. Dan itu sangat keji di hadapan Tuhan. Ingok maju hadirio Muhammad hamu kamang hamu kainang huria HKBP Badung Baraton. Boha kamu merintis kehidupan najolo di tengah-tengah ni ngulumuna di parserahanon. Adong ko hamu holan nama buah nabi na lokok di pamatang naira. Adong donaso apalah haru di pasikko bohalna borhat rotu pangaratuanon. Adong na borhat di tengah borng ini alani paha parairon manang hahaciton ni ngolu di bona pasugit. Halain waing taida ma aha manong DPOpo. Aha manong jupak kita. Aha manok tahalason sian pasu-pasu ni mata di tonga-tonga ni ngulutta. Dado honot tama anggo soalan ibasa ni mata tukso tapeok doi sahat tutikyon. Anggo soalan ni pasu-pasu ni mata tukso tolhas dohita sahat rulitikyon. Anggo soalan ni asi ni rohani di bata sa tau lubi mana tadalani kobi sa pulusion dang boy tol hasita marhahi pason satu tikyon. Alani tukso boy do margijang ni roha. Tukso boy do hita margijang ni roha dia rupan ni di bata. Ay sa si tonga orbu do hita di topa di bata. Kita ini diciptakan Tuhan dari debu tanah yang tidak berarti sama sekali, yang dihembuskan angin sekejap bisa hilang. Tersongo bunga-bunga ini na bunga nama ngerbang di manogo ni hari alai dukos ni hari malos do muse daksa dia liling di patudos dongolutta songoni bunga nasa sitongai dang bunga plastik ate, anggo bunga plastik merjugal li sengilinga dang malosi. Alai bunga manang duhu-duhuti di batudos hadirota tusi pabua di sadatiki iko malos do hitamuse. Unang adok kita margijang ni roha. Mulu margugo pehon waeng unak pangasahu gugum. Mulu ulipe rupam nuay kulan na marselfie ho setiap menit unak pagi jakon. Mulu katek perupa mamuak ke bawah, hidak ke bawah, unang pangasahoni dia rupa ni bata. Seturut dengan usia bertambahnya usia semuanya akan luntur. Salpuru sudi. Sebab foto terakhir kita nanti adalah tengkorak, huli-huli. Ido, sarupa sudi. Dangarong nebaga isi, dangarong namancung igunga, dangarong nadidulus kereta api igunga, dangarong. Sudi sarupa. Alanido molo di luas debata hita marhahi pason satu tikyon taetong ma nadipati bultuhani hita sian hamet metota. Iro bay nadipaturos tu turpu jami taon tu temani minggu namadok dipatibul di bagasan Tuhani. Bermegah di dalam Tuhan. Kalau kita bermegah memegahkan diri kita maka kita adalah orang yang tidak disukai Tuhan. Alai molo de bataru tapatujolo ido no mangat jala ido no marga. Ubah ini do molo adong perminggota di Huriah KBP berbeda dari sianakka kegiatan peribadahan diakka Huriana asi.
Molo di huriata HKBP dang mangalului sangap nizol mahita ro tutungatungan ibagas coro. Bukan mencari hiburan, bukan mencari kesenangan daun, tetapi mencari Tuhan. Ido bahin nadak pola say di halomohor ruas di HKBP saya songon artis dohot akam ahadogari musik yang luar biasa seperti lagi konser dak pula songoni di hita karena kita bukan mencari hiburan alai ise do mengalului debata nanti bulido nanti alului ubah ini do manangis senarok talentana di gereja mangalehon habisuhon na hamalonna marhiti talenta di leon makubasi huriai ido pilihan na arga dang gabe hagi jangon ni roha ay di sadatiki muluso di luas debatabe homa meop talentai boido sogot dang boi tiopomui. Apakah kamu hilang ingatan? Apakah tanganmu tidak bisa bergerak? Apakah kakimu tidak bisa melangkah? Apakah suaramu tidak bisa keluar? Kita tidak tahu. Alai picat di lewat debata ketika ada talenta jangan kau tanam, jangan kau sembunyikan. Alai lewat musia itu debata. Asapa-supasona na sadai gabi dua, na dua gabi opat dan seterusnya. Ido no marga dia rupa ni debata. Lo samia kapadita pe dakku halo mau kami molo hasia pe sadahar huria maju do dengan ai medah holan alani padita si maju tahiru bena zagoi inna dak pula bangga hamidisi alai dumenga do molo marsangap tuhani marhiti akapakubasio ni naposona muliati madi akapadita ni kai badung baraton diajari do sude ruas negai mana dari bata ido dangadong nasi muliati madi akapangulani huriai gabi boy jonok sude ruas nei tu huria tu debata gabi diboto madok muliati hamuna kamang do tamak kainang di paingot terpukod do hita asa unang madabu hita tu gijang niroha di paingot do hita asa toktong tapaserep dirita unang gabi tapangasahon sudi natapiok di hasyanganon ido baina nido nakne di ayat walu dohot ayat siyai mangasaho kureta doho hoda doang guna sida alayang gohita guarni jahuba do debata taido itaingot hoda do kureta ima gubaran ni hasangapon ni portibion molo na jolo hola na do kodana ngatudos be songon na puna mobil na arga di bagasa partikianon apalagi musi lengkap do huretana karena itu yang paling canggih waktu itu jadi molo di pangasaho kodo artam didok di bagasa turpuhon molo di pangasaho kodo hamuramu dia rupa di mata didok martukaban jala martinggangan donasida sebab siapapun orangnya yang mempertuhankan hartanya, uangnya, jabatannya dia akan ditenggelamkan dalam laut merah sonda di bagasa turpuhon ai ditiki diaru parangan ni raja Firaun bangsa Israel marhite horeta marhite podang, marhite tentara mengadungi mabangsa Israel. Ay nunga sosod di joluna, dangadong bedalan. Tu dia mahita, mate mahita, dangadong benaboy manolok kita. Mula-mula kita tu puri siap mahita talihan ni parangan ni Firaun. Mengadungi nasida. Dang di boto nasida tu dia nasida mandok sidononna tersosak nasida songonido jojotang nguluta makamanginang mulorosi taunoni nga tersosak kita dak taboto mandok sidohonota dak taboto mandok tu dia hita mengalu-alu dang boy hita mengalu-alu tu todok tudongan dang adong be na boy mangurupi hita ujung pujung mapakilalata sesada hita dang adong mangurupi HP lupa do hita
ditiki na hasasedaw tay, ditiki hapujungot tay, ala ni sita onon, adong do hape Tuhani nabuhi mangurupi hita. Adong do hape Tuhani nabuhi palubak ko pakilalata. Baka ditiki ro Tuhani lobi sen na pinikiran ni bangsa Israel iko mati na sida, ternyata Tuhan buka jalan yang tidak pernah terjadi. Nasohya terjadi do bui jolma berdalan di tongan ilau ate. Alai merhiti kuason di bata, mereka bisa berjalan, mereka bisa menempuh itu, dan mereka bisa bergerak meninggalkan kejaran Raja Firaun dan prajuritnya. Melua do nasida, sonang do nasida, ala debatana gogoi mangurupi, alai mulat mahita mamerek tupudi. Saya doholam monang bangsa Israeli, ternyata tidak. Tuhan membalas orang-orang yang mengejar mereka itu. Tuhan tunggang langgangkan jatuh ke dalam laut. Aiduk sahat sudia kaparangan ini ditawani tawi gawi maloha mamuse aihi lahu mangalinggumi nasida ujunga mau. Songonido akan mangasahon hagugoni portibi. Songonido na mangasahon akan adong na diha sianganon, alani tungunak pangasahon na dong diho, alay pangasahon matuhani asalihonon na tuho akasilas ni roha. Lubi siya na pinikiran ni rohata. Ido na pinangido ni turpuho siya kita. Sebab orang-orang yang senantiasa mengandalkan Tuhan tidak akan pernah dikecewakan. Dan gabe terhirim ibana. Alai marlas ni roha toktong di bagasan nguluna. Hamunak kadamang doho dainang masada edde na pinasah ni parpesalmen ditiki pamiliton ni sada raja imar Raja Daud. Natakas disi dirajumi bangsa Israel do mulu sada raja na terpasu-pasu ba rakyat nape bangso nape gabe dapotan pasu-pasu pas dui paduhan ni halak batak pe madok molo mate deke perjulu do busuk uluna jalalas paroki tamai. Ketika negara hancur, yang perlu dikoreksi adalah pemimpinnya, rajana, presidennya. Songonido sada huta, molo sohasia biak kaduli-duli sada huta, na perlu si parasio si akan na tua-tua, na sotar pareso bina tua-tua di si mangdang, na soarong bipoda bisa na tua-tua manangdang. Songoninak keluarga, molo sohasia be geleng, totu berengota, songodia do naturasna. Nakpe adong jugul naturasna, adong go memang berjuak kageleng aledak pigai. Aido bay narok padohan jolusian sejabu do asa tuduru. Molot denggado taratur dak danaki di jabu pasti do manang da tudia pibana ikut taratur ni. Pasti ni. Jala molotung dau pibana sian naturasna ala nungasuan pangajaran ni naturasna di tongan ibagasna pasti do dang mengecewakan. Las odo tangiang, las odo pangiduan ni sude bangso na di bagasat turpuhon tu sada raja imasi Daud. Di bagasat tangiang inak kenitsai dia lusi Jahoba maho di ari hagugutan. Di tonggos matuho panupahion say marningok maibana di sude akapeliammu asa Maria iya homi dahatuomi. Ini adalah doa daripada rakyat mendoakan para pemimpin, para raja akapartogi asa toktong di pasu-pasu di bata. Ay mulunga sejahtera ka pemimpin, sejahtera manang masyarakat. Buah hamak kamanginang tabuan matu huriata. Buah uluru pihita masih tangiangan. Ati tungalani kopi tonang dangulu pihita martangiang. Ati tungalani kopi 10 siodang di detong rohat tapi mergogo tangiakta. Ati tae tungalani kopi 10 sion hera somar lapata besudine. Hatan itu hatta paingotok kita. Tungunang
gabe margijang ni roha hita alan namasao. Alai lam ro akasi taunoni, lam ro akanamasai, lam tapasolhot dirita tu debata, lam martangia kita mangido pangiduatta, lam tapuji debata di sudi dengan basana. Asa takas marhite turpu jami taon mang dongani hita mangaramuti hita di sudi akka permulutai asa gabe akka jolma na ulu hita uduk di hata do lo menerohani debata. Alani hamuak kamang do tamuak kainang. Adong manang na piga na perlu si bonota adorang sutu tutup jami taon di tonga-tonga di bagasta annun perjulu sahali unang ma pangasahon haburjommu hagogommu hasangapommu hauliom. Alai pangasahon matuhani di tonga-tonga ni ngulum asa jupako akka naulinaringgan tongon di bagasan ngulum. Marilah tetap berkarya. Ulahumma ulahon naringgan. Unang mga putangan manang mga loputanga kita. Alay toktong mahita marhiras ni roha mangula silotay. Semakin kita sukses, semakin kita berjaya, semakin kita mendekat kepada Tuhan. Jangan sebaliknya. Asalam terpasu-pasu naong tapiobi. Asalam terpasu-pasu naong nangwarungi di hitan waeng asalam ganda. Napaduahon halak na porsia maka tidakon pabuah pinamasa di tengah-tengah ng tahun dang maluoy sosian perbinotuan ni debata. Manak sungod dia peborak ni parsuruamu dakya terpudum debata. Mulu merlia peho di baikala ala ni haburjommu ingot debatado mangod dihokko. Jala mulu tungarok kala nagabe terhina garupare terhina ala ni haburjonna ingot ma na debatado mangalo napatupahoni di tongani ngulum. Unak pula pikiri dia. Unak pula pikiri mabaloson. Ai sian pamotamu sogut berengommu ma. Hailaw nyak kana mabay kawrahoni dia rupan di mata. Alayang guho patibulon namaho. Engkau akan bermegah di dalam Tuhan. Sebab siapapun orangnya tidak akan pernah bisa menang melawan Tuhan. Dongammu maribata jala monang maho di sudi barukilamu. Ngapa tuluhon manangise na mga sahon huda do hureta di bagasan nguluna debatama gabi alona. Alay manangise na toktong pazonok ko dirina tu debata gabi pati boni debata may ibana lubi siya bitang. Asa takas debata marumudu-mudu nguluna. Asa takas debata mangalehon narikot di tunga-tunga ni nguluna. Lubi siya na pinikiran ni rohana. Tarpasu-pasu ibana di sudi ulona nang di sudi pabahinan. Jalan parpuri nuaing ruas ni huriata arong tulu keluarga nama buan akada danak naing didion. Ikut takas botota lumoy madi hamuna amang dota makainang. Nak pimet dak danaki hatan itu hatta madok songot turpu jamita sedarion. Dibela, didongani, jala di pamonak Tuhani do akan memet. Nang hatan itu hatta taringot tu padudioni madok songonon. Ditiki adong mana mabuat dak danak tuarupan Tuhan Yesus asa di jama. Alai romak kasisianna di oraima. Alai mernidei didok sugu maruhani Tuhan Yesus. Jala didok maha taon. Unang orai hamu nasida. Ai dia kada danak si songonido harajaon ni mata. Ubahinido ubay netor hatop sudena ruas ni huria mabuan anakonna tardiri tu tonga-tonga ni bagas joro. Ayang ko taringot tu harajaon ni debata dak persoalan naung bagudang manang naung berkumis manang naung ubanon. Alai ise nok tubu bahkan lubis yani dok bahkan di bortiad dope nunga ditodo jala di pilih debata.
Alanido dangadok hak ni natoras lahu manahan naha gelenga asa unang sahat tu harajau na dibata. Mulia tema dinarohamu ditongani bagas coron. Saya jupang ma nani jalahamuna. Jalalas dijakut Tuhanima kada danahon tu bagasa karajauna. Alai songob jajimunan no padamunan no dijulu ni garejaon. Ingot tamuma parjulu sahali naulu dohamu mangajari nasida. Napaduahon naulu dohamu marsuru nasida tu gareja. Unak kulam marsuru labatanna ay gudak songoni akan atoras narenggasa manaro gelenga sikola minggu hape mana dak kebar minggu dak songoni maksuna ate. Nah, jiduk saya terdiri hari minggu saya darion hari minggu ikut terdiri to kamu unang song kapal selam hola terdiri mulup satokin koni dak terdiri muse koni musen lo terdiri no baru pitari di mana tak songni alai manangise naung ni asian ni mata di batu duho mahadirionna dia dopan di mata ajar jari hamu tugu hamu di bagasan ajar do pudah di mata di pasu-pasu Tuhan mahita di pasu-pasu mahuriana kaipi Badung Baraton marsanga magwarna jala toktong mamar mulia bana di sadok nguluta amen martang yang mahita dipuji rohadoh tordinai mahu Tuhan disudi dengan dibasam pasu-pasu mahatam napa ngotok kami asa pasirepot diri nami asa unang huhagi jaku kami na rong hubeo pami dia sianganon aka hamoraon hagabion hasangapon dohot aka silas niroha nabui mabaik kami pagi jaku diri nami alai hubeo pami saluh nai Tuhan lam pasol hotor diri nami lam jonok tuho pasu-pasu ma huriam HKBP Badung Baraton sudena ruas ni huriana tukpi mengadopi situasi sulit dopi hami di tonga-tonga ni kondisi pandemi COVID-19 siaon alai anggo asido tolong ni roham takas do Tuhan hupar sauliuh kami malua hami Tuhan seragam ni parmaran ragam ni parsahiton jala di loko hai pason rasi rasa sahat rudi sedarion alani hubuji pasang apami maguarmu Tuhan pasu-pasu manang sudi program ni huriamon asa majadi jala toktong gabi tau hasang apod di guarmu sudena Tuhan ruas ni huriam pasu-pasu akolon nasida asa toktong bui marlas ni roha nasida lahu marmudu-mudu kayanakon na pinasahatmu ditongani ganup keluarga atong hubuji pasang apami maguarmu Tuhan holam mga sahon gorena mo Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paketikim saunari dapoton matuhani unang rodang sidalian ingo cepek ngolumi nungarade hasonangan disurgoi unang adong nanggosada sobar jambar disi suan maholong ni roha di rumah Tuhan tai las maroham di gotilon jala mabalos di nungarade hasonangan disurgui unang adong nanggosada na sobar jambar disi
Aida dongata nasay marukil tokto unak pasombu sa susa togo rubi ato nung arade hasonangan di surgoi unang adong nang gosada naso parjambar disi pakai tikim sonari dapotan matuhani unang sidalian ingot cepe kolumi nung arade hasonangan di surgoi unang adong nang gosada nasa berjambar disi. Sa meta tu acara padidion nabadia marede hita sian nomor 146 ayat 1 dohot ayat 2. Oh Jesus nang terdiri do poso-posoan say Roma mangaligi hut manjalon di bawah naturasna nasida betuson ay nay bazadona tuhoda danakon. Cong-cong ma natoras niaka nanang mabuan dak danak tardidi. Martangiang mahita. Alia manami na di banua kijang narodo hami tujulo mabuanak kadak danakon. Saya asi maroham jalo manasida gabi anak komu pasu-pasu jala pargugui manasida mangyahi hanguluan sugut marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamuak kadongan nama buan dak danak sididionon tangyo kamuma hatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion di nama dok akasisianna pudai hamuma saluhut bangso didi hamuma nasida di bagasan guar di bata ama dohot anak dohot tod di porbadia ajari hamuma nasida mangaraduti saluhut nahutonahoni tu hamu jala ingok ma sai dong anakku do hamu ganu pari rasi rasa ro ajal ni hasianganon manangise na porsia dohut ni didi dapotan hanguluan alai na so porsia hona uhum sugut tangi hok kamuma dohot hatan atar surat di surat ni si Markus adong ma akan nama buan danak tu Tuhan Yesus asari jama alai di picang kasisian naima nama buani jadi dong dida Tuhan Yesus isugu marohana di rokma loa samuma akkada danakiro tuau unang orai hamuna sida ai dia kasih songonido harajaon ni debata natuturo na hudokot tu hamu manangisi pe anggo sosongo dana ibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul makada danaki dia peho matangan natuna sida mama sumasu nasida atong hati dako kamu majolo hapor siaute.
atong alusi hamu mahata na usukunon. Di pangido hamu nuaing di dio nak kada dan ako tu bagasan na hinaporosya hamuna. Beha naulu do hamu mamudaya nak komunaun asa diboto jala diutun nasida hata ni debata. Naulu do hamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asa gabi ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasaha manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai. Roma perjolo. Ale Esther Olivia Togatorop. Udidi maho tu bagasan goar ni debata ama, doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goar ni todi porbadia. Amin. Saya di pasu-pasu debata maho di habo mon tu bagasan harajaonna, rudi saleleng nililengna. Amin. Ale Risna Davina Sidabutar. Udidi maho tu bagasan goar ni debata ama, do tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan goar ni todi porbadia. Amin. Saya di pasu-pasu debata maho di habo mon tu bagasan harajau ni debata rudi saliling nililingna. Amin. Foto siapkan. Ale El Sahra Hasiholan Putri Sagala. Hudidi maho tu bagasan goar ni debata ama, doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goar ni todi porbadia. Amin. Saya di pasu-pasu debata maho di habo mon tu bagasan harajau ni debata rudi salileng nililengna. Amin. Ale Maria Karen Putri Sagala. Hudidi maho tu bagasan goar ni debata ama, doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goar ni todi porbadia. Amin. Saya di pasu-pasu debata maho di habo mon tu bagasan harajau ni debata rudi salileng nililengna. Amin.
Martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasatami akada danakon tuho jala di cakokoro nasida gabe anakommu marhite-hite padidion nabadiai asa masuk tuhurian halak Kristen nasida di tanoon jala gabe panean di hanguluan na saliling-liling na. Asimaroham do diakka natoras niak kada danakon sai pargogoi jala ajari mana sida manugunugu dak danakot tuho asarap na sida taruli diakka arta harajaumu. Amen. Marede hita. Sahat maturo kami, Yesus Panginoon nami. Tugu itu surgoi, say oloy masakap nami. Nanggo arnai o Tuhan, main tubuhku hanguluan. Tatangyakon ma peliata. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroruani saluhut silehon-lehon nadenggan do naso libasa na moliutus hupasata mi masian na nilehomi tuhame pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasia kami pilihanon. Pati bulok karajamu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam utadahami gudang ni silehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehoni, todironi pamataku. Hosado hot gogoki, rodi salut hartaku. Upasahat itu ho, nasa usatokuda. Alea manami na di banua gijak sai pinorbadia magwarmu, sai roma harajonmu, sai sauk malo roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sedari onang uluan siapari, sai sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayodona puna harajan, no tagogon, rodi asa ngobon, saleleng ni leleng na. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhom madamena tutodim. Amin.